Niin, tänään on tehases, kus tehakse terrakotta sõdalasi. Siit see kõik algab. Kohaliku lähedal oleva mäe juures saadakse savi, täpselt sama savi, millest on tehtud originaal sõdurid. Siis see savi surutakse sellisesse vormi, kahepoolega vorm. Siin on näiteks näha erinevad kehaosed, kahepoolega vorm. Ja tunni aja pärast võetakse sealt välja. Pannakse kuivama ja siis ühel hetkel põletatakse 1000 graadi juures. Ja ongi meil täpselt sama tehnoloogiaga nagu originaal sõdurid valmis. Ja siin on erinevad kujud, siin on obused, siin on erinevad auastmed kindralist lihtsõdurini. Ja tegelikult siin on ka keiser. Keiser on selline. Nii. Ja siin on näha, et peale vormist välja võtmist hoolikalt veel puhastatakse kõik. Üks aaval kõik, et piirjooned, kontuurid oleksid puhtad. Nii. Ja siis pannakse nad riiuli peale kuivama. Kuu aega kuivavad, siis läheb alles põletamiseks. Nii. Noh, näete, siin on suurused, kõik suurused on esindatud. Noh, siin on nalja tehtud. Siin on pead ja kellegi fotot ka veel juurde pandud. Nii, ja... Ja siis lõptulemus on see, et tegelikult originaal suurused olid, need kujud olid 1,80 m kuni 1,96 m, nad tõeliselt suured. Nii, no, esimene keiser tahtis ju, et ka surmajälgses elust oleks kaitstud. Tal oleks sõjavägi, kellega ka siis sõdasid pidada. Ja siin on näha ka see, et algselt olid ikkagi kujud ka värvitud. Et üks on see, et kuju, aga siis nad ka värviti. Kuid tänasel päeval on sellest vähe säilinud ja seetõttu ei teata päris, millised nad originaalis olid. Ja seetõttu praegu, mis müügis on, need on kõik on sellised põletatud allikas savi. Ja siin on näha ka selline koopia sellest kaarikust, mis keisri auakambrist või sealt, kus need terrakotta sõdalased leiti. Ja nüüd vormistatakse ka juba jadeiidist neid. Nii et, noh, vaatame korra siin pool ka. Näete jadeiidist sõdur, vaatame hinda. Aha, 120 000 jüaniga saab sellise sõduri kätte. Väga, väga originaalis arvama. Ja siin on näha ka kolmevärilist keraamikat tangidünastia ajast. Ja see obune siin on ka mõõduka hinnaga 2300 jüani. Ja siin vaatame, kuidas seda keraamikat tehakse. Näete, siin töö käib ja tulevad sellised, et tehakse need savipõhi ära ja siis värvitakse ja glasuuritud, põletatakse. Jääb selline glasuuritud pinnaga. Näete, lapsed ka tööl kaasas abis. Ja siin on Pichou. See on üks draakoni poegadest, kes raha asju valvab meil. Ja. Siin on näha, kuidas osad ükshaaval värvitakse. Ükshaaval värvitakse ja siis põletatakse. Siin on näha ka. Kõik Svedjangi märgid esindatud. Nii et käsid ja oskused ei ole Hiinast kuhugi kadunud. Aga jätkame meie oma maatlust.